¿Sabías que puedes estar roncando y no tener ni idea? Aquí te dejo 3 señales que lo indican. Primero, si te despiertas con dolor de garganta, puede ser una pista. Segundo, si tu pareja te dice que haces ruidos extraños mientras duermes. Y tercero, si te sientes cansado durante el día, a pesar de dormir bien. ¿Te animas a descubrir más? Comenta ronco y te mandamos al DM un test del ronquido. No dejes que el ronquido arruine tus noches.